wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid hadzal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Wira Wijaya, IH, SPdI, As-Salafi. Yang kami hormati dan yang kami banggakan, para pengurus Pondok Pesantren Baitul Izzah, para pengurus pimpinan Hizbullah Nahdlatul Wathon di Kecamatan Sembalun atau singkatnya di Sembalun Luwuk. Yang kami hormati para muslimat, singkatnya hadirin jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada sore hari ini kita masih diberikan nikmat, yaitu nikmat sehat dan kesempatan, sehingga alhamdulillah kita bisa hadir di sore yang mulia ini. Selanjutnya, salawat serta salam kita haturkan kepada Baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing umat manusia dari alam jahiliyah menuju alam Islam seperti yang kita nikmati saat-saat ini. Baiklah, hadirin jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita memulai acara, marilah kita sama-sama buka dengan melafazkan Al-Basmalah. Selanjutnya, pembacaan Fatihah dan selawat Nahdlatain yang dalam hal ini akan dipimpin atau dibawakan oleh Ustaz Wira Hadi, KH, SPdI. Kepadanya kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk lebih barokahnya acara kita pada sore hari ini, alangkah lebih bagusnya dan lebih baiknya kita awali dengan sama-sama membaca salat Nahdlatain yang diawali dengan Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بحق سيدنا محمد سيد الأنام ولسائر الإخوان الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله. لصاحب الطريق والحزب مولانا أبو البركات المساجد معصر الوطن المغفور له الشيخ محمد زين الدين عبد المجيد المشهور القناني ولأصولهم وفروعهم كلها. الفاتحة. لجميع علماء العامل والأولياء العارفين والوالدين ولمشايخنا وللأتقياء والأتقيات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البلاد بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وترفع علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. Sekian dan terima kasih. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selanjutnya kita masuk ke acara inti, yaitu pengajian umum yang dalam hal ini akan dibawakan oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Wira Wijaya, IH, SPdI, As-Saulati. Kepadanya kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, al-qaimi bihuquqillah, ma dhaqat illa wa farrajaha Allah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة. وقال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Yang sama-sama kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, para asatiz, ustazat siq araq leq lingkungan Yayasan Pondok Pesantren Baitul Izzah. Kemudian yang sama-sama kita hormati pimpinan Pondok Pesantren, Ketua Yayasan Pondok Pesantren Baitul Izzah, yang semuanya mudah-mudahan selalu diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengajak tiang pelungguh sami melakukan kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang tiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, segenap peserta pengajian Majelis Taklim Baitul Izzah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa leq sore mangkin niki banyak keutamaan-keutamaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada tiang pelungguh sami. Keutamaan niki, Bapak Ibu dirahmati Allah, banyak asalnya. Lueq lekane dateng, Bapak Ibu. Nggih. Bukan hanya, Bapak Ibu, yang namanya kebaikan itu hanya sekedar salat di atas sejadah. Seperti wasiat atau pengandike Al-Maghfurlah Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Ibnu Abdul Majid di dalam wasiat renungan masa beliau mengatakan bahwa agama bukan hanya sembahyang di atas sejadah, tetapi juga merupakan muamalah dan lain sebagainya. Maka, Bapak Ibu dirahmati Allah, segala sesuatu muq telakuang leq atas dunia niki, Bapak Ibu, nggih, pokokne bagus angkun niatte, maka insya Allah, Bapak Ibu, sesuatu itu akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tiang bilang, pelungguh sami leq sore mangkin niki mendapatkan banyak sekali keutamaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping tadi, hujan turun itu merupakan rahmat rezeki langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, tiang pelungguh sami ngelayap, Bapak Ibu, itu juga merupakan pahala yang besar. Ha, pahala, Bapak Ibu, siq aran ngelayat niki, ie mudaq pegaweanne, laguq ie beleq manfaatne. Bukan hanya manfaat untuk diri tiang pelungguh sami pribadi, Bapak Ibu, tetapi untuk siapa? Untuk keluarga-keluarga kita juga. Kenapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis beliau mengatakan, "Kama tadinu tudan." Mbe jaq angkunte, ngumbe angkunte gaweq batur, Bapak Ibu, maka itu cara orang nanti memperlakukan kita. Lamun terajin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalo betalat, lalo betukaq, lalo ngelayat, dan lain sebagainya, maka insya Allah ketika nanti kita meninggal dunia, Bapak Ibu, orang juga akan banyak yang melayat kepada kita. Kama tadinu tudan, manik Rasulullah. Seperti itulah kita bekerja, seperti itulah kita membiasakan diri kita, maka itulah nanti yang akan kita dapat. Nah, itu Bapak Ibu. Luar biasa Bapak Ibu, tetokol-tokol sambil tengerokok-ngerokok, misalkan di kubur, laguq luar biasa. Pahalane pire Bapak Ibu? Beleq gunung. Beleq gunung, padahal ape gaweq te? Teraosang dengan bale leq kubur, taoq te Bapak Ibu, pade raosang te batur. Ngeno. Laguq timaq nengeno Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tetep temu pahala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man adraka," sai-sai siq taoq dengan ninggal dunia Bapak Ibu, fasalla alaihi, ay fasalla alal mayyiti, kemudian orang tersebut mendengar ada kematian, kemudian dia itu datang untuk mensolatkan jenazah tersebut, Bapak Ibu, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Falahu qiratun." Maka dia mendapatkan napi? Satu qirat yang berbentuk gunung, Bapak Ibu. Ha? "Wa man yatbi'uha," sai-sai siq lalo aneng kubur, tirut mayit niki, Bapak Ibu, "falahu qiratani." Maka orang tersebut mendapatkan dua gunung. Dendeq te bahaya soal lamun tengene-ngene entan bareh, bahaya. Dua gunung lah meno. Dua gunung sebeleq, Bapak Ibu. Bahkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Mal qiratani ya Rasulullah? Apa gambaran satu qirat itu ya Rasulullah?" Rasulullah mengatakan, "Mithlul jabalil Uhud." Satu qirat itu, Bapak Ibu, seperti besarnya Gunung Uhud. Gunung Uhud niki, Bapak Ibu, maraq beleq atasan siq ini sekediq. Ape aran niki bukit niki? Anak Dare. Atasan sekediq siq Anak Dare, ape aranne? Gunung Uhud niki, Bapak Ibu. Coba. Iye mauq ngelayat. Maka napi, Bapak Ibu? Dendeq abot-abot siq aran ngelayat niki. Kenapa? Iye kodeq pegaweanne, laguq iye beleq pahalane. No, niki siq kedue. Baruq araq ujan turun rahmat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq kedue, pelungguh sami ngelayat. Mangkin Bapak Ibu, pelungguh duduk di majelis taklim. Sering tiang pelungguh sami bahas, Bapak Ibu, bagaimana keutamaan-keutamaan yang hadir di majelis taklim. Maka tentu Bapak Ibu, dengan itu pelungguh sami semakin giat, semakin rajin Bapak Ibu. Lamun araq pengajian, silaq tedateng. Kenapa Bapak Ibu? Niki adalah salah satu cara kita untuk saling awet jemaq. Saling awet, basen tiang, saling antun, base Rensingne. Saling apa? Hah? Saling denden, Bapak Ibu. Kenapa, Bapak Ibu? Karena setiap kita ini akan menjadi saksi bagi orang lain. Ya, akan menjadi saksi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Misalkan ke tiang nanti sedang napi, sedang diuji atau sedang dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad Wirajaya, pada hari Senin, tanggal pira nengkane? 20. Kamu sedang ngapain? Saya nggak bisa menjawab, Bapak Ibu. Tapi pelungguh datang. Oh, saya sebagai buktinya bahwa dia itu dulu melakukan pengajian di Sembalun. Nah, maka apa? Dengan kesaksian pelungguh, Bapak Ibu, itu akan menguatkan tiang sebagai apa? Sebagai manusia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi saling awet, Bapak Ibu, jemaq. Makanya itulah kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, mun tepilih batur, kalau kita memilih teman, pilih yang dapat mengantarkan kita untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ye pilih tebatur, Bapak Ibu, siq tao ngiraq ite aneng jalan kebaikan. Dendeq tepetaq dengan, Bapak Ibu, dendeq tepetaq batur, laguq batur te ine, ye beng ite maksiat doang. Bareng lu tengaji, ai, kah bilang minggu ndeq ngaji, ndeq dependaq ke ngaji. Tene beta oraqan tengotok-ngotok, tengupi-ngupi. Ongkatne. Nah, rugi pelungguh, Bapak Ibu. Tapi kalau pelungguh, Bapak Ibu, berteman dengan orang yang rajin ngaji, Nanti araq angen pelungguh sami males ngaji. Laguq batur dateng, tok, tok, tok. Maka ke, teh, kan jaq jelo Senen ini. Wah asar, keh telekaq ngaji dulu. Timbang te ngotok-ngotok leq bale, mantu TV, ndeq naraq gunane. Nah, pelungguh bersemangat. Oh, tetu deh. Teh, telelo ngaji. No, ye aran batur siq bagus. Nah, niki Bapak Ibu. Yang kedua kalinya, mudah-mudahan selawat beserta salam mudah-mudahan tersampaikan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai bukti tiang pelungguh sami cinta tipaq Rasulillah, maka mari kita sama-sama berselawat sekali, nggih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami beserta semua keluarga kita mendapatkan syafaatul kubra di Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tanggal pira Sya'ban nengke? Tanggal, pokoknya akhir wah kah. Hah? Akhir Sya'ban. Nah, lamun ndeq jelo Kemis, Bapak Ibu-ibu tepuase, berarti jelo Jumat atau Rebo. Ambe-ambe kah. Nah, yang penting tepuase. Artinya nengke jelo Senen, Selase, Rebo, Kemis. Karing due jelo. Lamun Rebo tepuase berarti karing due jelo. Kalau Kemis kita puasa berarti tinggal 3 hari. Maka khusus Bapak Ibu-ibu pengajian niki karena tiang pelungguh sami akan memasuki bulan Ramadan, tiang akan membahas sedikit tentang keutamaan bulan Ramadan dan puasa. Selesai itu. Nah, bulan Ramadan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bulan yang sangat ditunggu-tunggu. Bukan hanya oleh manusia, Bapak Ibu, tapi semua makhluk. Ya. Semua makhluk, Bapak Ibu, menunggu yang namanya bulan suci Ramadan. Kan so, kumbekne jaq apa istimewane siq aran bulan Ramadan niki? Oh, banyak keistimewaannya. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Banyak keutamaan yang namanya bulan suci Ramadan niki, Bapak Ibu. Ya, makanya apa? Itulah kenapa kalau kita mau, Bapak Ibu, masuk kepada bulan suci Ramadan, maka apa tepersiapang, Bapak Ibu dirahmati Allah? Nah, tepersiapang aten ta. Maraq ibaratne, Bapak Ibu, kalau pelungguh ke kantor bupati, Bapak Ibu, tepersiapang diriq te apa ndeq? Pasti persiapang diriq te. Tekadu apa? Tangkong siq bagus, kelambi siq bagus, topi lamun betopi, aroh-aroh, Bapak Ibu, waya-wayane gen tebeli topi siq baru. Lamun te apa bedait kance bupati, aran jaq tebedait kance bupati, Bapak Ibu. Sepatu, Bapak Ibu, harus nyeleng, mengkilap, semir te ya. Ha? Parfum, Bapak Ibu, aroh-aroh ndeq tuah beparfum, laguq singan siq tebedait kance bupati setengah botol. Selapuq tane. Nah, itu ibaratne, Bapak Ibu, tebedait kance bupati harus tekadu kelambi bagus, pakaian bagus. Maka ini juga ibaratne, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pelungguh sami mau memasuki bulan yang mulia, maka pelungguh juga harus siap-siap. Nah, nengke ini, Bapak Ibu, bulan Sya'ban. Kumbekne tesebut aran bulan Sya'ban, Bapak Ibu? Sya'ban itu, Bapak Ibu, diambil dari kata sya'bun. Sya'bun itu artinya berkelompok. Berkelompok. Apa karena di dalam Al-Quran? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Nah. Syu'ub. Apa artinya syu'ub, Bapak Ibu? Berkelompok-kelompok. Kumbeqne bulan Sya'ban niki tesebut aran bulan Sya'ban. Laeq ceritene, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bangsa Arab niki, Bapak Ibu, itu kalau bulan Sya'ban mereka itu membentuk kelompok-kelompok kecil. Nggih. Apa tujuannya, Bapak Ibu? Dia itu pergi mencari air. Ya, kenapa? Karena lamun leq bulan Ramadan, Bapak Ibu, wah jarang aiq. Ndeq ne maraq leq Sembalun bilang jelo ujan. Lamun tono, Bapak Ibu, leq Arab dua kali ujan. Piran ujan, Bapak Ibu? Pertama, Bapak Ibu, ujannya itu turun menandakan masuk musim dingin. Bareh ujan si kedua, Bapak Ibu, lamun wah ujan kedua, berarti apa? Itu menunjukkan bahwa apa, musim dingin akan mulai berakhir. Dua kali ujan leq Arab, Bapak Ibu, paran, oke? Nah, sehingga leq bulan Syaban, Bapak Ibu, mereka itu berkumpul-berkumpul. Untuk apa? Menugaskan diri. Contohnya, Pak Ketua apa? Pak Ketua yayasan kita memerintahkan kita, oh, side siq lekan ine tono laiq. Petaqang ite aiq. Side kelompok sine tono laiq. Ha, petaqang te aiq tono, sumber mata air, ine siq ine, ine tono, dan sebagainya. Untuk apa? Menyiapkan dirinya menyambut bulan yang sangat panas. Ramadan, Bapak Ibu, apa artinya Ramadan? Ramadan itu berasal dari kata Ramadan. Ramadan itu artinya sangat panas. Ya, tetambah alif dengan nun itu menjadikan maknanya lebih lagi. Lamun leq bahasa Indonesia arane superlatif. Ya, sangat, sangat, sangat panas. Nah, itulah kenapa orang-orang di bulan Syaban itu, Bapak Ibu, bangsa Arab dulu itu pergi mencari air. Mencari sumber air. Sehingga apa? Nanti pada bulan Ramadan, Bapak Ibu dirahmati Allah, itu ada persiapan stok airne, Bapak Ibu, ndeq ne kekeringan. Itu ibaratnya, Bapak Ibu, kalau tiang pelungguh sami itu mau memasuki bulan Ramadan. Nah, nengke ndeq nulaq tiang pelungguh sami siapang aiq, kumbeqne, nengke doang ne beleq belah berujan. Ya, jemaq bulan puasa masih hujan. Laguq Nabi, Bapak Ibu, analogine, perumpamaan daripada cerita yang tadi, pelungguh sami mempersiapkan diri tiang pelungguh sami menuju Ramadan. Kumbeqne, Bapak Ibu, kan tepersiapang diri te tipaq Ramadan. Karena Ramadan niki, Bapak Ibu, yang pertama kelebihannya adalah apa? Kelebihannya adalah bulan yang mulia. Bulan siq penoq napi? Bulan siq penoq keberkahan, Bapak Ibu. Setiap kebaikan, Bapak Ibu, itu dibalas dengan 10 kebaikan. Apa manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sai-sai si gaweq sekeq kebaikan, Bapak Ibu, maka apa? Akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan 10 kebaikan. Apalagi leq dalam bulan Ramadan, Bapak Ibu. Ya, apa? Bulan Ramadan niki banyak sekali yudha'af kullal hasanat. Itu apa? Dilipat gandakan semua balasan daripada ibadah kita. Contoh, Bapak Ibu. Lamun tebaca Quran ndeq berwudu, pira mauq te, Bapak Ibu, sehurup? Sekeq. Lamun ndeq berwudu. Lamun te berwudu, sehurup pira mauq te? 10. Ha? 10, sekeq hurup, Bapak Ibu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pira hurupne? 12. 19. 19 kali 10 pira? 190. 190, Bapak Ibu. Itu di luar Ramadan. Bagaimana kalau di dalam Ramadan? Coba. Nah, itu, Bapak Ibu. Supaya kita ini membezakan diri, Bapak Ibu. Ya, Bu, langan Sa'ban, tiang pelungguh sami coba. Tenyobaang Bapak Ibu, mana-mana jaq tebiasaang diri te mulai langan sembahyang, Bapak Ibu. Sembahyang, Bapak Ibu, apa? Coba leq awal waktu sembahyang. Mulai langan nengke. Supaya apa? Supaya ketika kita Ramadan besok, Bapak Ibu, ndeq tulak petaq imam siq jelap. Ha. Ndeq tulak petaq imam siq jelap. Bareh apa, Bapak Ibu? Gitaqne. Sai jari imam leq masjid ini? Muhammad Wirajaya jari imam. Wah, ngoneq nene jaq ongkatne kan? Ha? Petaqne malik leq musholla, sai ini? Ustadz Wirahadi. Ah, apalagi ini masih angen doang jari imam, kan ya? Ah, supaya dia tidak begitu, Bapak Ibu. Supaya kita itu sudah terbiasa melakukan kebaikan. Kenapa, Bapak Ibu? Karena di dalam bulan Ramadan itu apa? Semua kebaikan itu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun temales-males, Bapak Ibu, apa gen temauq? Sila. Nah, lamun temales-malesan, apa gen temauq? Ah, gen temauq, Bapak Ibu, siq pahala bagus, maka harus kita mulai langan nengke. Faman jaa bil hasanati falahu asyru amtsaliha. Sai-sai siq begaweq satu kebaikan, Bapak Ibu, akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibalas satu kebaikan itu dengan 10 kebaikan, bahkan yudha'af ila sab'i mi'ati dhi'fin. Manik Rasulullah dijelaskan. Satu kebaikan itu, Bapak Ibu, kalau di dalam Ramadan, itu bisa saja dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai 700 kali kebaikan. No. Siq luar biasa nih, siq aran Ramadan. Ya, Bu, napi, Bapak Ibu, penting kita bahas sebelum kita memasuki Ramadan. Yang kedua, Bapak Ibu, apa maksudnya, apa keutamaan, kelebihan di dalam bulan suci Ramadan, Bapak Ibu? Luar biasa. Di dalam bulan suci Ramadan, Bapak Ibu, terdapat jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa jaminannya, Bapak Ibu? Pertama, pelungguh akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, pelungguh itu akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, jaminannya, Bapak Ibu, kita akan dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala langan api neraka. Laguq apa syaratnya, Bapak Ibu? Baraq su syaratnya. Coba Bapak Ibu, nengke lamun araq pengumuman BLT, araq pendeq syaratnya juluq? Araq. Fotokopi KTP, fotokopi KK, fotokopi surat keterangan miskin langan desa, bermateri 10.000. No. PKH doang, Bapak Ibu, araq syaratnya. Apalagi apa? Apalagi jaminan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq syaratnya. Apa syaratnya, Bapak Ibu? Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Nah, sai-sai siq berpuasa dengan penuh perhitungan, penuh penghayatan. Artinya napi? Ndeqne sekedar puasa doang, Bapak Ibu. Laguq napi? Gosip tetap jalan. Ah. Puasa doang aranne, Bapak Ibu. Bareh, Bapak Ibu, jam 7 lalo aneng Bangket. Bareh bedait kance batur leq Bangket. Ya, maka aku bagus ruan telat tante. Oh, anu, batur sesekeq no jaq lueq-lueq dose, ndeq niniq nyariq talet tane kan. Padahal napi, makanya kan puasa, Bapak Ibu. Maka itulah kenapa Rasulullah mewanti kita. Apa katanya? Kam min shaimin laisa lahu illal ju'i wal atas. Betapa banyak orang yang berpuasa, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq ndeq naraq mauqne, Bapak Ibu. Kecuali apa? Kecuali lapar kance dahaga doang. No. Lamun dengan no, Bapak Ibu, ndeq tegen mauq telu jaminan ino. Ha? Laguq teberusaha. Memang base nabah baruq sulit, sulit. Nggih, silaq. Sulit, Bapak Ibu. Laguq yang penting teberusaha jaq, insya Allah. Niki Bapak Ibu, jaminan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, mendapatkan rahmat. Kedua, mendapatkan ampunan. Yang ketiga, napi Bapak Ibu, mendapatkan pembebasan dari api neraka. Araq leq hadis yang lain, Bapak Ibu, apa katanya? "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Sai-sai siq hidupang malam Ramadan. Apa kenen hidupang malam Ramadan, Bapak Ibu? Kita itu salat tarawih di situ. Makanya napi, Bapak Ibu, ndeq sekali-kali males salat tarawih ino. Kenapa? Karena itu merupakan salah satu penyempurna langan puasante. Parande ke? Ha? Siq aran salat tarawih ino, Bapak Ibu, penyempurna dari napi, penyempurna dari pahala puasa tiang pelungguh sami. Agen umbe endah, agen ndendeq telupaq berniat endah. Lamun araq dengan girang lupaq berniat, Bapak Ibu, berarti ndeq nuah sembahyang tarawih ino. Kumbene? Lamun salat tarawih, pasti setelah, sebelum kita salat witir, apa ongkatne? Mari jamaah, kita lafazkan niat puasa. Berarti lamun araq dengan lupaq berniat, ndeq nuah tarawih wah malem ino. Ha? Ngeno. Apa Bapak Ibu? Mari, salat tarawih. Itu yang dimaksud di dalam hadis Rasulullah, "Man qama Ramadana." Sai-sai siq menghidupkan malam Ramadan. Apa? Sai-sai siq salat tarawih. Laguq salat tarawih, Bapak Ibu, ndendeq sesok-sok endah. Jamaq-jamaq. Ndendeq ne belo laloq, ndendeq ne konteq laloq. Ya, setengah jam lah ngeno kan. Setengah jam kene. Atau 7 menit. Hah? Setengah jam atau 7 menit? Setengah jam. Ndaq, Bapak Ibu, la ilah, maraq manuk notok. Taoq daraq manuk notok? Sembahyang. Aranne Bapak Ibu, sembahyang niki harus araq tumakninah. Apa kenen tumakninah, Bapak Ibu? Istirahat sejenak. Bismillahirrahmanirrahim. Ne jaq napi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Oleh-oleh encok. Susah itu. Santai-santai saja, biasa-biasa saja. Alhamdulillahirabbil alamin. Atau satu napas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. No, satu napas. Laguq ndaq nyobaan siq toaq aja. Kenapa? Ndeq teman jeraq sembahyang tarawih, juluan temuman innalillah. Ha? Ndeq ne bau napas ne, laguq paksaan ne, juluan kesedek. Mate terus ya. Ha. Lamun ndeq tebau dua napas, ya dua napas, telu napas, nggak apa-apa. Laguq sok ndeq ne jelap lah, lalu. No, ye keutamaan bulan Ramadan, Bapak Ibu. Siq ketelu, Bapak Ibu, apa? Di samping, Bapak Ibu, bulan Ramadan yang sudah kita sebutkan tadi, apa? Dilipat gandakan pahala kita. Yang kedua, di bulan Ramadan tersebut banyak sekali keutamaan-keutamaan, mendapatkan rahmat, kemudian napi, mendapatkan ampunan, pembebasan dari api neraka. Yang ketiga, Bapak Ibu, apa? Ya, jangan sampai tiang pelungguh sami menjadi orang-orang siq bau bakat siq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi manik Rasulullah, "Bu'dan liman adraka Ramadan walam yughfar lah." Apa maksudnya, Bapak Ibu? Cilake, rugi dengan siq tepedait orang-orang yang ketemu dengan bulan suci Ramadan, laguq Ramadan niki, Bapak Ibu, tidak mampu untuk menjadikan dirinya sebagai hamba Allah yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cilake, Bapak Ibu, rugi. Apa syaratnya, Bapak Ibu? Di dalam, pasti pelungguh sami pernah berdoa rubin leq malem 15 Sya'ban, sebut aran nisfu Sya'ban. Apa doa anda? Pertama. Hah? Iyo, ndak berdoa ke? Nah, sehat. Apa endah? Murah rezeki, panjang umur, teselametang langan bencana. Araq telu doente, Bapak Ibu. Pertama, mudah-mudahan tekenyang sehat, panjang umur, murah rezeki. Siq kedua, Bapak Ibu, apa doente? Mudah-mudahan supaya kita itu dihindarkan dari balak. Balak itu apa? Balak itu adalah sesuatu yang tidak kita senangi. Baik itu bentuknya bencana alam maupun gangguan-gangguan dari orang lain. Yang ketiga, Bapak Ibu, doanya kita itu supaya dikuatkan keimanan kita dan mati dalam keadaan Islam. No. Maka apa, Bapak Ibu? Salah satu kunci tiang pelungguh sami diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika di akhir Ramadan itu, Bapak Ibu, apa? Temaapang batur. Maapang batur. Kenapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yatli'u ala ibadihi lailatan min nisfi Sya'ban, lailatan nisfi min Sya'ban." Allah Subhanahu wa Ta'ala secara khusus, Bapak Ibu, melihat kepada hambanya leq malam napi? Nisfu Sya'ban. Ha? "Wa yaghfiru lahu li jami'i ibadihi." Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu, itu akan mengamunkan, mengampunkan semua hambanya bagi yang beristighfar. Illa, kecuali araq dua dengan. Apa niki? Siq pertama, Bapak Ibu, dengan-dengan siq menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kenen menyekutukan Allah, Bapak Ibu? Lalon ojok gunung. Apa? Lupa tu. Anak dara. Lalon ojok gunung anak dara, Bapak Ibu. Jauq sesajen. Apa ni? Gunung. Beng kekepeng, lelah laloq kemiskin, nongkak. Mbe leq berdoa? Gunung leq berdoa, Bapak Ibu. Ini yang disebut dengan syirik. Beda dengan orang yang apa? Pergi ke makam orang-orang yang soleh. Pergi ke makam orang yang soleh, kita berdoa di situ bukan syirik, Bapak Ibu. Tapi apa? Makam orang soleh tersebut sebagai wasilah, sebagai perantara. Kumbekne, Bapak Ibu, karena doa itu ada tempat-tempat yang mustajab. Doa niki araq taoq-taoqne siq mudaq tekabulang. Mbe salah satune? Masjid. Mun de mele bedoe, Bapak Ibu, masjid taoq bedoe. Lamun de mele malik, mbe taoqne? Leq mimbar. Leq mimbar masjid, Bapak Ibu, leq mihrab. Ha? Leq mihrab, Bapak Ibu, bedoe. Nah, itu. Yang kedua, mbe taoqne? Di tempat orang-orang yang soleh. Nah, itu cepat dikabulkan doa, Bapak Ibu. Contoh, di makam guru besar kita, Almaghfurlah Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Silakan berdoa di situ, bukan termasuk syirik yang itu. Yang disebut dengan syirik itu, Bapak Ibu, kalau kita meminta kepada gunung, kepada batu. Tiang tanya pelungguh, lamun pelungguh jok makam, mbe laeq tengendeng? Makam atau Allah laeq tengendeng? Allah laeq tengendeng. Ndeq tulak ngendeng anang batu, ndeq tulak ngendeng anang makam. Maka apa, Bapak Ibu, silaq gaweq, ya. Ziarah makam, Bapak Ibu. Hah? Nah, yang kedua, Bapak Ibu, orang yang tidak akan dimaafkan adalah asyahinu. Apa maksud asyahinu? Orang-orang yang masih ada di dalam hatinya balas dendam. Araq leq dalam atene ndeq mele maapang dengan. Ini yang tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun dia itu apa? Memasuki bulan Ramadan. Maka sebelum tiang pelungguh sami memasuki bulan Ramadan, Bapak Ibu, mari, ya, kita itu kerisaq diriq te, Bapak Ibu. Lamun araq dendam, lamun araq kancen te ndeq wah saling besapaan, sapaq ye mulai lengan nengke. Pira jelo batesne, Bapak Ibu? Karing telu jelo. Nah, supaya apa? Supaya pelungguh sami menjadi orang-orang muttaqin, maghfurin, menjadi orang-orang yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita bahas puasa karing 5 menit. Nggih, kita bahas puasa karing 5 menit. Puasa, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Apa yang disebut dengan puasa? Puasa itu menurut bahasa adalah al-imsak. Apa kenan al-imsak? Menahan diri. Laguq ndeq sekedar menahan diri. Lamun leq dalam pengertian Islam, siq aran puasa niki adalah imsakun an jami'il muftirati biniyatin makhsusatin. Siq aran puasa, Bapak Ibu, adalah apa? Menahan diri dari sesuatu yang membatalkan puasa dengan niat yang khusus dan dengan cara yang khusus. Maka, ye but tesebut aran dengan siq puasa harus naraq telu, Bapak Ibu. Napi niki? Pertama, Bapak Ibu, kita itu menahan diri dari lapar dan dahaga atau sesuatu yang membatalkan puasa. Nyeq mangan, nginem, ngerokok. Ndaq napi, Bapak Ibu, ngerokok. Makake kan ndeq de ngerokok, angkan ndeq de puasa side. Bah, puasa aku. Laguq kan ngerokok side. Yoh. Ndeq me ngerti ante. Coba me bacang aku apa pengertian puasa. Oh, puasa itu adalah menahan diri dari makan dan minum. Araq ke tesebut tolong ngerokok ongkatne. Kan ndeq naraq tono, berarti ndeq nulak batalang puasa siq aran ngerokok. Berarti ye salaq pengaji niki. Hah? Nah, jari siq aran puasa itu adalah apa? Menahan diri dari semua yang membatalkan puasa. Itu yang pertama. Yang kedua, dengan niat yang khusus. Puasa, Bapak Ibu, itu niatnya khusus. Apa niatnya? Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Lamun cuman napi, Bapak Ibu, nawaitu sauman lillahi ta'ala. Enggak nongkan berniat, ndeq nesah puasa Ramadan deh. Aku puasa karena Allah Ta'ala. Enggak sah, Bapak Ibu. Kenapa? Harus ente takyin, Bapak Ibu. Harus ente perjelas. Bu, mbe taoq niat, Bapak Ibu, leq beweh atau leq ate? Ate. Jari, siq aran niat leq te taoqne. Lamun cuman sekedar melafazkan leq dalem bibir, "Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala." Laguq ndeq uwah ngucapang leq dalem ate, berarti ndeq aran berniat. Apa nu aranne? Lafaz niat. Dan niat, Bapak Ibu, itu harus dilakukan di malam hari. Ndeq ne kanggo, lamun misalkan pelungguh kelewatan, wah azan subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sembahyang subuh. Astagfirullahalazim, ndeq man berniat, ndeq man sahur, berembe ne? Nah, berarti sede puase nde. Kenapa? Karena siq aran puase wajib ino, Bapak Ibu, wajib teberniat leq malem hari. Nah, ini penting, Bapak Ibu. Dan setiap malam, Bapak Ibu, itu harus berniat. Ini menurut mazhab Imam Asy-Syafi'i. Harus teberniat setiap malam, Bapak Ibu. Kenapa? Karena siq aran puase niki, Bapak Ibu, maraq ibarat sembahyang. Lamun sembahyang zuhur, harus teberniat sembahyang zuhur. Bareh dateng sembahyang asar, sembahyang asar niatne. Meno endah puase, nengke hari ne tepuase jemaq, lain niatne endah. Harus teberniat malih. Nah, siq terakhir, Bapak Ibu, wah ngaji, ya Allah, wah ngaji, wah. Wah ngaji. Siq terakhir doang, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Wah ngaji. Hah? Karing telu. Apa syarat berpuasa? Pertama, Islam. Yang kedua, baligh. Yang ketiga, berakal. Yang keempat apa? Al-qadiru 'ala siyam. Dengan mampu. Lamun ndeq mampu berpuasa, ndeq wajib. Contoh, lamun dengan toaq. Dengan siq toaq ndeq mampu berpuasa, boleh dia tidak berpuasa, tapi diganti dengan fidyah. Apa kenen fidyah, Bapak Ibu-ibu? Makanan. Makanan sebesar 0,75 kilogram beras. Nah, ndeq ne bau sampai sekilo. Laguq para ulama mengatakan siq aran fidyah itu apa? Makanan pokok, ya, di tempat itu. Contoh, tiang pelungguh sami nasi kaput pira jin Sembalun? 10.000. Maka apa? Kelemaq, siang, kemalem. Maka apa? Kali telu, pira jarine? 30.000. Sekeq puase, Bapak Ibu-ibu, tegenti isiq 30.000. Nah, maka apa, Bapak Ibu-ibu? Kalau pelungguh tidak mampu berpuasa, boleh tidak berpuasa, tapi diganti dengan fidyah. Siap de puase? Sudah siap? Alhamdulillah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami maksimal di dalam menjalankan ibadah puasa. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami, Bapak Ibu-ibu, menjadi hamba Allah yang muttaqin. Amin ya rabbal alamin. Sekedar niki, Bapak Ibu-ibu, pengajian te, karena sudah ngaji. Tiang kebetulan ada kegiatan setelah Isya. Jadi mohon maaf tidak bisa berlama-lama bersama pelungguh. Insya Allah nanti setelah puasa mungkin nggih. Lamun tetekanggoq. Ha? Malik. Ha, lamun tetekanggoq malik jaq berdait, insya Allah. Nggih, maka insya Allah nanti setelah puasa kita lanjutkan. Tiang doakan mudah-mudahan pelungguh sami tetap dalam keadaan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Mari Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tutup pengajian kita dengan doa kafaratul majlis dan salawat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mari kita sama-sama berdoa dengan doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Qi ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Ma'a ahlil qutri untha wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daiman wa akhilla atqiya ulama. Nahza bil khairi wa nukfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra bir ridha minkal uyun. Waqdi 'anna rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur anta akraman satar. Ya dzal jalali wal minan, unshural liwa'a nahdatil watan, wahfadhanna daiman minal fitan, wahdiyar rijala ala sunan. Wansuranhum fil ashaya wal bukar. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unshural liwa'a nahdatil watan, wahfadhanna daiman minal fitan, wahdiyar rijalaha ala sunan, wansuranhum fil ashaya wal bukar. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unshural liwa'a nahdatil واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت بها الحصى، جيش بماء هامر على معاشي ومعادي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت بها الحصى، وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري. ألفت كفا سبحت بها الحصى، جيش بماء هامر على معاشي ومعادي، وعلى ذريتي وظاهري. الفاتحة. Fatihah sekali kita khususkan kepada semua keluarga kita, baik keluarga kita yang kita kenal maupun tidak, yang nyumbang pewakif tanah Pondok Pesantren niki, kemudian yang berjasa, kemudian segenap keluarga kita yang telah meninggal dunia, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilapangkan kuburnya, dan bersama kita semua dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam surganya. على هذه النية وعلى كل نية صالحة بسر الفاتحة. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Informasi untuk ite mama-mama, jadi jemaq pada gotong royong minaq kerari, bin bakat Kak Tuan Haji Roni, bin Ngerongga. Pada ngendeng kekompakan di kesempatan pe jemaq.